kule journey yokudiscovera i-spiritual gift ukuthi umuntu azikhangele ukuthi intoni afuneka yenze kwi-kingdom. Namhlanje nifuna ukuthi sijonge i-natural talent, then ikhona indlela esiye sidile kabi ngayo nabantu abane-talent naturally, ingakumbi kwi-transition yabo from elizweni longakholwa to kwi-kingdom. Then abanye babekelwe ngaphandle kwebhayi ubona ukuthi i-kingdom kaThixo iyazidinga izikills zabo. Abanye kwabona bablocka bona themselves webhayi bene-wrong mentality xa sele kufikwa kwi-natural kwi-natural talent as well as i-skill. Now masikhangele ke yintoni natural talent. I-natural talent ayisuki kwi-nature, ingasuki nasekuhlakanipheni kwakho nasekusebenzeni nzima kwakho, but i-natural talent i-ability oyinikezwa nguThixo ukuze ibe nokukwazi ukunceda kweli lizwe ufunctione properly and ube successful. It's either uyakholwa okanye awukholwa. For the fact that uThixo ukudalile, wonke umuntu uyamnikeze that talent ayiplace in a spirit man apha kuwe, so that ube nokwazi ukuba successful kulo mhlaba. Then yona into ofuna sikhangele ngoku intoni iskill. Iskill yi-ability efumaneka ngokufundwa. Isenokuba i-natural talent ipolish, but isenokuba i-ability efumaneka ngokufundwa okanye ngokuphangela okanye ngokuqeqeshwa, then si-skill eso. And both kusi-skill or as well as i-natural talent, because into enye le ziyakwazi ukuthi zicace zivela kuThixo, aziveli from our kwi-wisdom yethu naseku-understanding kwethu nasekuhlakanipheni kwethu, zingaveli nakwi-nature, zingaveli nakwi-bloodline. Andifune siyikhangele ke ukwi-transition yokuthi wena ubune-skill now sele uyakholwa ukwi-kingdom kaThixo. Ingabe i-skill sakho na sinako nokusetyenziswa? Masiphendule lo mbuzo. I-skill sakho umoya ongcwele uyakwazi ukusiphemitha ukuthi sisebenze endlini kaThixo. Xa sele siphemitile ke ngosisebenza endlini kaThixo, your skill siyabecome, sichinje sibe si-skill okanye i-natural talent yakho ibe i-natural talent okanye ibe si-spiritual gift. Then xa sele ilapho isebenze supernaturally, ibe kwi-level almost efanayo neye-spiritual gift, then ibe nayo la divine power kanye ne-impact elinganayo ne-spiritual gift, ihambe beyond ukuthi ube ngumuntu nje one-natural talent. Ndiyafuna ke ngokuthi sikhangele imibhalo. Imibhalo uJames phayana uthi masiyifunde, every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly light, who does not change like shifting shadows. Sonke iskill ilentozana isipho esihle sisuka kuThixo. Now ke ngifuna sikhangele sonke isipho esihle sisuka kuThixo. It's either si-skill njengoba senditshilo ukuthi natural talent ne-skill ziza from ekuzalweni kwakho, siplacewe on your spirit man, then ukuze sikwazi ukunceda xa ufika apha emhlabeni. Asisuki kwi-nature, singasuki nakwi-bloodline, singasuki ukuthi wena wakuhlakanipheka kangakanani esikolweni. Then xa sifika kwi-kingdom kaThixo uyabaleka ukuthi sisetyenziswe uku-advance i-kingdom. Masikhangele ke nakuThixo kwi-Exodus chapter 31 verse 3 and 5. Ethetha uthi, I have filled him with the Spirit of God, with wisdom, with understanding, with knowledge, with all kinds of skills, to make artistic design for the work in gold, in silver and bronze, to cut and set stone, to work in wood, and to engage in all kinds of craft. uThixo lo uyayicacisa ukuthi first yazibona izibalo apha ukuthi zisuka kuye, but umahluko ngosufumanayo ukuthi uthindi mgcwalisile ngomoya ongcwele. Why moya ongcwele phayana? It was important to make sure ukuthi yonke into azoyenza uzoyenza according to uThixo, ukuthi uThixo yena ufuna ntoni. Then xa eyenza according to uThixo, number 2, aphinda block kungabikho evil spirit ezongena in your thoughts ziqhubeleke zilento zisabotage i-movement kaThixo ngenxa yokuthi wena uskilled. And ifuna ukukhangela kwi-dress codes zokuqala kusenzeka uMoses kusenzela u-Aaron, I mean, then uyafumanisa pha ukuthi kwathathwa abantu abaskilled, then the spirit of God sasephayana ukwenza the very same duties endizicacisileyo. Now umuntu xa kwi-transition yokuthi esuke ezweni esize ekukholweni, i-skill zakhe sinokusetyenziswa siphemithwe nguThixo. Masikhangele imizekelo
ye-skills zininzi esinokuzivala, but masithathe le 3. Esokuqala, singing. Uma ubuza umuntu ukuthi yintoni i-spiritual gift sakhe, umuntu unokuphakama athi hayi ndili-worship. Naw xa iphendula lo mbuzo uyokunikeza i-idea yokuthi eneneni we don't know ukuthi yintoni i-worship, which means we have to sit down and start and teach again ukuthi yintoni i-worship, because singing is no akusiyi-worship but ingayiyo ingxenye ye-worship. But ke ngoku ukucula si-skill. Xa sekusi-skill, uma ufika kwi-transition yakho enkosini, okucula kwakho umoya oyingcwele uyakwazi ukuphemitha ukuthi ufike ke ngokwendlini kaThixo, kusebenze kudunyiswe uThixo through i-worship. Kuphinde kube ngabantu abakwi-finances. Xa ujonga ibandla kabaleka ukuthi libakhangela ukuthi enkosini bangakanani then likwazi ukubasebenzisa. Xa libakhangela likwazi ukubasebenzisa, lingabakhangela ukuthi basebenze babe yipart ye-financial team, okanye bengeyiyo ipart ye-financial team ba-advise i-financial committee. If bengizogxila kubo, bengizoxelela i-advantages zokuthi basetyenziswe. Masiqhubeleke kodwa ezinye sizozicacisa xa sesizicacisile. Kube i-counseling. Most of the time abefundisi bakwazi uzibulala ngemisebenzi. Ezinye zezinto ezinokuzivula a-counseling department, whereby i-counseling sobuya nayo sesiyicacisa, even ne-singing sobuya nayo siyifaka kwi-spiritual gift zombini ukuthi andi-spiritual gift zitshonaphi, but ngokuna ziyavela kwi-talent. Zizinto ezifuneka ukuthi zidevelop. Isinokuqhubeleka i-lawyers in the kingdom, ofuna ukuthi xa ukulidwa ibandla ube nalo ilentozana i-lawyers within the church, if we are not building a religion within the church, whereby babe nokwazi ukusincedisa kwizinto ezinokwenzeka kulo mhlaba, because we are in this earth. Masiqhubeleke ngokuna sijonge i-advantages ukuthi aba bantu bane-skills okanye ba-identifywe baqede baplacewe right, nokuthi umoya oyingcwele abavumele babe phakathi. Number 1, yona nto ibalulekileyo, bayamodernize the kingdom okanye ibandla. Xa ndithetha ngokumodernize izawusawunda i-wrong le nto, but right. It's whereby balenza ibandla libe kwi-compliance with i-system yelo xesha. Uma ujonga umzekelo, uThixo xa isenza impahla babesinokula ngempahla ziqale ezikhumbeni, animals, but kwi-long run xa uhanjwa ngempahla ufike uThixo sethetha ngokuthi impahla mazenziwe ngelentozana ngeziziba, which means xa kuhamba ixesha bayamodernize, which means bakwazi ukulenza ibandla ezinye izinto ebandleni zikomplaye with the laws zelo xesha. Umzekelo, finances. I-finances kufune zihambe zicomply with the laws of the country. Now if you have umuntu one-skill ofundele lelo side, nokuba umplace njani njengoba besenishilo, uzokwazi ukuthi ayibeke lento ikwazi ukufitha kwixesha elimodern. Xa ujonga ndithe bazisa i-excellent, then i-excellence, then ba-improve i-system, ba-improve ilentozana i-administration, ba-improve i-media. Zonke ezo zinto xa kuhamba ixesha ziyadinga umuntu one-skilled. Uma ukhangela the well-run churches ngabantu abaphinde bahamba bopolisha their own skill. Akuthethi ukuthi bebengeke bakwazi ukuba ku-admin, but yona nto ibancedayo ukuthi xa bepolishwa their own skill siyakwazi ukuba relevant kwixesha bakulo. Then that kuqhubeleka nokuthi kwenzeke i-excellence in ministry, then iya-improve i-quality, uThixo arepresenteke well. Masithathe umzekelo, umuntu oculayo. Xa unabantu abaneskill sokucula, abo bantu bayayiprioritize i-training, ukuthi kube khona amaxesha ukuthi usiyotrain bayocula bayopractice. Bayiprioritize upractice, bahambe bopractice, then xa kufikwa kube khona anointing, kuphinde kube khona i-voices ezinhle. Leyo nto ibalekile. Then eyona nto iphinde yenzeke kube yi-kingdom impact. Zininzi izinto esinokuzicacisa ezenziwa ukuthi ilentozana i-skill okanye i-natural talent iphemithwe ukuze isebenze endlini kaThixo. This yona yodwa can need i-hour. Unfortunately hour into endingenalo, but ke ngoku ufuna uyikhangele le quote ndiyayithanda, ndiyifaka ngabo, masiyifunde. Ithi your talent can open doors, but your spiritual gift brings transformation and discover
ibringa i-transformation. Ke ngoku kuyadingeka ukuthi uzidiscover zombini. Kuyadingeka ukuthi uzazi i-skills zakho uba yintoni, then uphinde your spiritual gift. Xa usendlini kaThixo kuyafuneka ukuthi ube aligned with your purpose, then ungasi-abuse your own spiritual gift. And ngokuhamba kwexesha sizozithetha even ne-disadvantage zokuthi abantu bangabikho in line with their own spiritual gift. Enkosi kakhulu.